Hingga menjelang proses penertiban lahan Pasar Batuah di Jalan Veteran, Kelurahan Kuripan, Banjarmasin Timur, warga nang bermukim di atas lahan milik pemerintah Kota Banjarmasin tersebut masih belum ada nang membongkar sendiri tempat tinggal mereka. Pihaknya kada akan melakukan pembongkaran hingga hasil keputusan dikeluarkan oleh pengadilan. Menjelang proses penertiban lahan Pasar Batuah di Jalan Veteran, Kelurahan Kuripan, Banjarmasin Timur, warga nang bermukim di atas lahan milik pemerintah Kota Banjarmasin tersebut masih balum ada nang membongkar sendiri tempat tinggal mereka. Pemerintah kota pun melalui Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin kembali melayangkan surat peringatan kepada warga wan pedagang terkait penertiban wan pembongkaran pemukiman di kawasan tersebut jelang tengah hari Senin 13 Juni 2022. Ketua Aliansi Warga Kampung Batuah, Muhammad Syahrian Nur, wayah ditakuni Prima TV mengaku warga Pasar Batuah menghargai dengan adanya surat peringatan nang ditujukan kepada warga, namun pihaknya tetap meminta kepada pemerintah kota untuk menghormati proses hukum nang sedang berjalan wan menunggu dari Pengadilan Tata Usaha Negara terkait hasil akhir keputusan lahan Pasar Batuah pada 26 Juli 2022 mendatang. Menurut Muhammad Syahrian Nur, pihaknya tetap kooperatif jika selawas ini pihak Satpol PP datang memberikan surat peringatan kepada warga, bahkan sangat mendukung jika keberadaan Pasar Batuah ke depannya akan direnovasi wan dijadikan sebagai pasar modern. Namun, pihaknya kada akan melakukan pembongkaran hingga hasil keputusan dikeluarkan oleh pengadilan. Praja ada kami punya. PBB kami bayar tiap tahun. Ya, yang keempat kami jual beli antara masyarakat dengan masyarakat yang asal usul yang punya awal itu kan terus menurun. Itu lurah mengetahui. Tahun 87 ada kami di sini. Jadi setidaknya legalitas itu ada. Ada lengkap semua kami, makanya kami tuntut jujur di pengadilan. Jadi membuktikan siapa yang benar, siapa yang salah, kan hakim yang mutus, bukan pemerintah. Jadi buhan pian ni berkeinginan tunggu keputusan pengadilan dulu, ya, Pak lah? Pas itu yang kami kehendaki. Tanggal 26 Juli kan itu. Apapun keputusan pengadilan siap menerima? Kami legowo, sudah kan itu konsekuensi. Setiap kita mengadu ke pengadilan itu konsekuensi kita. Tentunya kan ada mekanisme yang lagi. Jika nanti dia dilakukan penertiban pang, Pak, kayak apa, Pak? Kan sudah ada surat pemberitahuan nih. Kami tetap bertahan di sini. Kami tetap bertahan. Karena kami punya legalitas formal juga, sama macam pemerintah. Mau kita mengklaim sertifikat tahun 95, hak pakai lah, nomor 98. Sudah punya. Itu berapa puluh tahun tuh? 32 tahun. Sementara itu, Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Mujayin menyatakan surat peringatan penertiban nang kembali dilayangkan meminta warga Pasar Batuah untuk kooperatif wan mematuhi terkait peraturan nang telah ditetapkan oleh pemerintah kota selaku pemilik lahan, yaitu meminta warga untuk sesegeranya melakukan pembongkaran sendiri rumah mereka. Ahmad Mujayin meminta warga untuk mengamankan barang-barang mereka sampai batas waktu sebelum dilakukannya penutupan kawasan tersebut. Ahmad Mujayin menegaskan bahwa proses penertiban pembongkaran pemukiman di lahan Pasar Batuah akan tetap dilaksanakan sesuai peraturan nang berlaku. Nah, jadi penyampaian surat pada hari ini adalah kami berharap sekali lagi kerja sama dari semua pihak, terutama kepada warga di Pasar Batuah untuk kembali, kami himbau kembali melakukan pembongkaran sendiri. Nah, amankan barang yang mereka miliki. Saat ini masih ada waktu sampai batas waktu kami lakukan penertiban di lapangan nantinya. Mungkin beberapa hari ke depan kita akan melakukan penertiban. Nah, masih ada waktu, space waktu beberapa waktu ini, tolong warga membongkar sendiri. Sayang material bangunannya, begitu kita melakukan penertiban mungkin tidak bisa dimanfaatkan untuk hal-hal lainnya. Jadi mungkin ada nilai tertentu di situ, artinya kayu-kayu yang mereka miliki, kemudian material lainnya itu bisa dimanfaatkan oleh warga sendiri. Jadi kalau sudah Satpol PP dan jajaran di pemerintah kota turun, ya kita tidak bisa lagi memilah bangunan itu dengan baik. Artinya mana yang perlu diselamatkan dan tidak diselamatkan untuk material bangunan.